Obaba, omama, ubhuti, usisi, sibingelele ibandla lonke, umakoti wewundlu, ngegama eliphilileyo nelingcwele nelinamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Sibonge kakhulu ke ukuthi sifumane elithuba. Igama lam ndinguNonsikelelo. I'm a child of God. I am born again by the blood and by water, by the Spirit of God. Hey, siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Mina ke ngasindiswa ekhaya. Umama wam used to have ama devotions every morning and also every evening. So masesihlezi ekhaya ke kwakuba nemibuzo ke, mosuma usokuhlela esontweni kanje kungcono ngoba uyakwazi ukuthi mhlawumbe uthi hide behind omunye. Musekhaya nonke nihlezi lapha ngomama, uma esithi-ke ofuna ukwamukela uJesu akaphakamisa isandla, asithule-ke abone ukuthi okay, let me interview them one by one. Utheni ungamfuni uJesu wena? So ubona ukuthi hey, akho casha la. So ngamamukela uJesu ngoba ngangizama ukuthi angangi-interview, kanti I'm running from the pan right into the fire, ngoba ngokungimamukela uJesu ake aqala kama-discipleship classes, kathi we mina bengicabanga ukuthi ngibalekela ukuthi kusasa angangibuzi ngendaba kaJesu, kanti ngiyifaka khona phakathi etraphini. So kwatholakala ukuthi-ke ngiyasindiswa. Sahamba Sunday school khona lapha eNgangelizwe. Mina ngikakaze ngimshintshe ulocal, soloko ngabakho, kodwa-ke inkosi ngiyayibona ukuthi ngizoba ne-site la e-KZN. Angazi ke ngoba naseGoli last year bengihamba eGoli kakhulu isikhathi esiningi, so eGoli bebese bethi no, siyakufunela i-apartment. Angazi ke sengizohlanganisa abaseGoli nase-KZN, ngithi anikhulume nodwa bafethu, mina ngiyabuya lokho engigqiba kuwo ngiyeza. Haleluya, ngiyamthanda kakhulu kuJesu. I love the Lord. I love the Lord very much. We thank God ke for this weekend. Sibonge kakhulu umfundisi ne-region yonke. Sibonge futhi naku-local ukuthi sivulelwe isikhathi sokuthi sibe khona nanamuhla. Sithetha nje ngendaba yomkhuleko, but ke today ngicela ukuthi nje sifunde kuMatthew. Matthew chapter 5 verse 14 and 15, bese sifunda ke no-Isaiah chapter 60 from verse 1 to 3. Sizofunda incwadi kaMathewu chapter 5 from verse 14. 14 and 15. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokhela isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Amen. Cela umfumeneyo u-Isaiah chapter 60 verses 1 to 3. Isaiah chapter 60 from verse 1 to 3, ofunda kanje likaJesu. Vuka ukhanye, ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumela phezu kwakho. Ngokuba bheka, ubumnyama buyasibekela, umhlaba nesigayegaya abantu, kepha uJehova uyaphuma phezu kwakho, nenkazimulo yakho iyakubonakala phezu kwakho. Izizwe ziyakuhamba ekhanyeni kwakho, namakhosi ekukhazimuleni kokuphumula, ekhazimuleni kokuphuma kwakho. Amen. Amen. Cela ningihlabelele le ngoma umfundisi ebekhe wayihlabelela, iqale nje kulaa ndawo ethi kuneculo enhliziyweni abosho izwi lakhe. Nake nizoyazi kangcono ke. Ngisacela nje kafishane nje. Ukhona kulo lelizwe okusho izwi lakhe, ungesabi nawe njalo endleleni, endleleni eya kukhona iculo, khona iculo elizweni okusho izwi lakhe, ungesabi nawe njalo kukhona iculo, khona iculo. Your presence. Izwi lakho, Nkosi, linamandla. Salandwa ngalo, saphinde futhi sagcinwa, sasustainwa lilo, sihlanzwa ngalo, Thixo wethu namandla onke. Sithi, Nkosi, noba sesisekuxakekeni kwethu, kodwa makhe safike sezwa lo we, Thixo wethu onamandla, afike lapha inhliziyo. Ingakho, Nkosi, usithi uma ukhuluma noSathana uthi, "Man shall not live by bread alone, but man shall live by every word that comes and proceeds from the mouth of God." Phila apho bekunokufa khona. Silibonile izwi lakho uEzekiel ekhuluma, Nkosi, usithi wena, "Son of man, can there be life in these bones?" Thixo wethu onamandla onke, kwatholakala ukuthi uEzekiel naye uma ebheka isimo akubonakali ngathi kukhona ukuphila okungaze kube khona, kodwa, Nkosi, uthi nguwe, Nkosi, wedwa owaziyo. Wathi wena kuye, "Oh son of man, khuluma izwi elisuka enkosini, ukhulume phezu kwamathambo, noba sewomile, noma sengasabonakali ukuthi elinye belihlala kuphi, noma sengasabonakali ukuthi kwakukhona yini abantu kule ndawo, ezwi lakho, ngoba lona uma selikhulumile likhuluma, Nkosi, kungasabi bikho obonayo ukuthi kanti before likhulume leli lizwi bekunjani kulesimo, ngoba, Nkosi, when your word speaks, it transforms and it makes ukuthi indawo bawothola amandla ingabusafani nento ibiyoqala. Nkosi, nangamathambo, nangamathambo, amathambo ey'meko zethu ezindala, nangamathambo, nangamathambo, Nkosi, ezinye kade sikhuleka, kade ezinye saziyeka, samane sindlula nje phambi kwazo ngoba sibona ukuthi there's hopelessness, kodwa ubungekhulumi yini kulamathambo? Awunalona ilizwi, Nkosi, phezu kwalamathambo? Ngoba, Nkosi Yesu, the only sound that the bones can respond to is the sound of the word of God. Lord, prophesy upon the bones, speak life, Nkosi, nasekuseni egameni likaJesu. Thetha, Nkosi, ngoba nguwe wedwa onamandla okuthi uthethe entweni ebingekho ibe khona. We give you glory, we give you honor in the mighty name of Jesus, amen. Sibingelele kwakhona egameni lenkosi enguJesu. Cela ukuthi okokugcina nje sifumane uGenesis 1 verse 3 and yeah. Kwaba khona ukukhanya. Hallelujah. Apha emoyeni wami kunendaba emane iba khona, uMoya oNgcwele amane ibeke indaba yokukhanya. Ngiqhubeke nokuhamba naye, abuye abuye angibuyisele kwindaba yokukhanya. So even na this morning ubuye futhi wangikhumbuza, wangibuyisela kwindaba yokukhanya. Apha kuverse 2 kuthiwa, "Now the earth was formless." Amanye ama-versions athi the earth became formless and then there was darkness that was hovering. Now uNkulunkulu was now in the process of restoring the earth, but uma uNkulunkulu ezorestora umhlaba, waqala kuqala, when the Bible mentions him season, uqala kuqala nimbone ngokuthi angifuni ukuthi a-intimidate i-darkness, but ayijahe i-darkness, because when God is about to introduce a new season or something new, akakwazi uNkulunkulu uku-introduce into yakhe kusekhona i-darkness hovering in a place, ngoba whatever that will be made and done kuleyo ndawo izocabanga ukuthi i-darkness is a natural habitation yayo. Into noma idalelwa kuphi, into umuntu ozelelwe endaweni, njengami ngizalelwe eMthatha, mina bengingayazi enye indawo, hence even my language is determined by the place engizalelwe kuyona, because indlela mina engiyiyo is influenced and shaped by the very place mina engizalelwe kuyo. Umuntu ozalelwe endaweni apho mhlambe kulahlwa khona inkunkuma, thina sinendawo ekuthiwa kusetiphini, i-dumping site. Umuntu ozelelwe kwi-dumping site, wena uma ufika kwi-dumping site for the first time, uma uthola laphiyana kunamaphunga that wena ongeke ukwazi ukuthi uhlale isikhathi eside kuwona, but uthola ukuthi kunabantu laba abahlezi la, uma uba-interview abasawezwa, because kubo this is a natural habitation that he wants ukuthi whatever that is going to create, yazi ukuthi we thrive only in light, we exist only in light, ngoba kukho okunye esikwaziyo, sizalelwe sacreatelwa only in light, ngoba umuntu ohlala ekukhanyeni. Umuntu ohlala ekukhanyeni, uma ethi ungena endaweni emnyama, kuye akubikho easy ukuthi akhawuleze a-adjuste, but uma uhleli ebumnyameni for a long time, amehlo enza lento okuthiwa aya-adjusta. Ngikhohlwe nje leli gama abalibiza ngalo, ukuthi uma usebumnyameni you are able to see things la kwakho. Uma kumnyama nje kwakho, kungakhange kulayite kwaze kwamnyama endlini yakho, wena ubona nix, ngoba uyazi ukuthi no, I can move around, I can see. It's only when there is an introduction of light lapho ubona khona ukuthi ayibo, kade ngihlele ebumnyameni all along. So when God now is introducing light, wenzela ukuthi uma esithi "Let there be light," ngiyabuza mina ukuthi why did he not bind darkness? Ngiyabuza nje, why did you not say, "I bind this darkness," ngoba ibingaphumi kuye? Uthi no, there are certain times and certain things that do not need you to bind. Uthi i-darkness, the only weapon that it responds to is the introduction of light. So uma ufika endlini kumnyama, kucishiwe, the only thing you do, find the switch. So kunezimo athi uNkulunkulu, when you are in a certain situation, there is no binding that is needed kuleyo imeko. Navigate ukuthi where is the switch, ube so ulighter the switch. That's why ngidla ngokuthi uma ngikhuluma, there are certain spirits like the spirit of poverty. The altars respond to another altar. So kunezinto othi uthi omnye ubaba, during the week besine revival, uthi lo baba, we were at a place, we were casting out demons from a girl. Another tool sebenzi, okay, hayi ngoba ingasebenzi ne. Remember yesterday we said there's a kind. So uthi sathi ngo-2 kwanomama ovele wahlabela ingoma. Haya. Wathi mkhulu onga kithi. Haya. Khuluma. Uthi sayihlabela ingoma saze sakhohlwa ukuthi besizobhayinda. Uthi sakhohlwa ukuthi there was a demon ebesizama ukuyi-addressa for hours. Uthi within minutes lakhala idemon laphuma. Uthi belinenkani lithi asihambi. Kanti this time lena ikind it needed to respond to the presence of God. Kunezinto that sometimes musukubinda. May the Lord help us in discerning. Kunezimo ezithi uma sewuyibona le ubona ukuthi uyabona le is going to waste my time. Uma ngibuka the number of hours abathi they spent trying to cast out, they were exhausted. Ngoba amadimoni ayenza leyo nto banenza ukuthi kube ngathi lento eniyenzayo ayikho. I'm sure they were already demoralized at the time until somebody tapped in. Wathi lona akhe ngizame nje indumiso, ngoba kunezimo othi uma uyibhekile ubona ukuthi I've tried everything that I was told. Ngize ngamfonela nomfundisi ngathi akakhuleke about, kanti all that time kulele nje ukuthi out of your belly flows rivers of living waters in this dry and arid land that is before you. Amanzi akhona aphakathi kuwe, ngoba uNkulunkulu sekwenzile wena ukuthi ube yi-carrier of the glory of God. Indumiso iphakathi kuwe, ukuthi waqhamuka indumiso. So kunezinto ezifuna nje ukuthi sidiscerne ukuthi leni into le. Hence I always say, uma bekhuluma abantu ngento against something, usukhulumela yonke into, usukhulumela yonke into, ngoba you may be speaking against the very weapon that God crafted ukuthi size wena in your home. Shanaya. We had somewhere kuthiwa abantu bakhulumela ukuthi yini indaba uthi uma uhlezi kwakho uvuke uhamba hambe. Ngathi mina ngizoyenza mina, ngoba mina kimi kunento in my spirit esounda correct uma ngiyenza. There is strength that I come back with. There is something engiyibonayo ukuthi iyashintsha. So uma sisithi ku-introduce ama-walkabouts, kuthi uvuke ekuseni mhlawumbe uhamba hambe la emegcekeni, ngesinye isikhathi uyakhuluma, ngesinye isikhathi uyahlabelela, you walk about. Abanye abantu bathi, "Hayi, hayi, Nkosi yami, lezi imfundiso ezintsha." We are dealing with spirits that are not the same as those ones obaba bethu babedeala nazo. We are dealing with spirits that have already merged and amalgamated with others. Uma sesiyi-generation ezokhuphukela to where God wants us to be, we must be a generation that is teachable in the school of the spirit. And uma ingakusebenzeli, it's okay. Mina I will try everything. Ayi, Nkosi yami. Ngoba mina I have a generation engihamba nayo. Uma ngila eShowe, ngihamba ne generation la. And le generation engihamba nayo, ngihamba nayo, ndinento ethi ngaphakathi kimi I want ukuthi everything that I receive from the Lord is not for me. Ngifaka kumphako ngoba ngiyazi ukuthi uma sengifike ekhaya nginabantu engifike ngibaxoxele, ngibaphekele, ngibabekele, ngibaphakele, ngithi nakho, ngoba every day we have ama serious issues that we deal with. There is no time lokuthi ngiloko ngixoxe ukuthi okuthile no, ngizozitryela kona until the Holy Spirit athi, "No, this one is not for you." Bese ke ngiyahla. Uma esho njalo angiyikhulumi nabanye ebesho kimi. So uNkulunkulu esithi, "Let there be light," ukukhanya kwaresponda, kwabakhona. Then the Bible says everything then that was created was created now in the presence of light. So uma sesithi la kuMatthew, sengizohlala phansi. uMatthew chapter 5 uthi manje, "Now you are the light." Akathi you are the carriers of the light, uthi usiso wena isibane. Uma ungena endaweni, there is no need for you ukuthi ezinye i-forms of darkness you cast out. There are, oh, shaya, there are people abathi uma bengena endaweni, as long as, ayi nkosi yami, besikushilo izolo, sathi as long as in a family meeting bengekakubizi, bazohlala benqubana bodwa in darkness until light is summoned. Kuthi mntakama, siyazi ukuthi lena indaba phakathi komama omncane nobaba omncane, kodwa siyacela nje ukuthi uphuthu ungakhulumi nix, kube khona nje lapho-ke sebekurecognize ukuthi your very presence carries something that makes ukuthi the atmosphere ihloniphe into oyiphethe. Yingakho when you are a person whom God says you are light, you don't associate with darkness or anything that looks like scope. USamson yena bengahambi kuma-barber shops ngoba that which is upon him is allergic to a razor, and akahlobani nabangani abazothi, "Wengane, woza la, ingathi uyasala," ngoba ifashion ngamane usala, ayikwazi ukusebenza when it is dark. Into zikaNkulunkulu, when you are given ama-gifts, when you are given zonke izinto uNkulunkulu anikeza zona of his kingdom, they operate and they are able to thrive only in light, because if you don't thrive in light and you don't stay in the light, you will become irrelevant. Sizokwazi ukuthi unegift, unesipho sokuphilisa, but if it is not plugged, uyabona uma une-electric kettle, uzobabukela abantu bephunga itiye, uthi wena, "Hayi mina, inkosi yami, yesterday uprofethile, kwenzeka. Today umethi uyaprofetha, lezi zinto ayiprofetha azenzile." Abantu babuye beze kuye bathi, "Hayi, you are a prophet of you are a false prophet," because aba-understand ukuthi uma uplugged in light, you are able to know ukuthi ngesinye isikhathi uNkulunkulu wenzela wena umprofethi into ingenzeki, wenzela your very character, ngoba there is a season ozongeniswa kuyo, kumele kuqala ubreakwe, kuphele le pride ubunayo. Ukukhula kwakho from one level to another, there is a glory uNkulunkulu akunikeza yona for a level, but ukukhuphukela kwenye level, as uNkulunkulu naye iglory yakhe iyakhuphuka, he moves from glory to glory, but iglory yakho obunayo la, in the heavens, the glory of the previous second is not recognized in the next second move. So uma operator, you need ukuthi ukhuphuke every time, umuva ngepace abamuva ngayo laba bala ezansi bebe relevant for yesterday. The things that you are going to meet tomorrow, the glory yakusasa, you must, and the passing of each test. So uma sihamba kwi-light, siyiyo futhi i-light. uNkulunkulu is not expecting ukuthi le light obunayo yesterday, ucabanga ukuthi tomorrow's darkness izoresponda. Okay, let me make an example. In before electricity, bekukhona i-light, besilayita amakhandlela, silayita izibane lezi eziphathwayo, and that light was sufficient for the time. Uthi wena, "Hayibo, kuyakhanya la." Ayike, owami utata vele athi, "Thina ngoku yasasingabantu," ubona ukuthi usibuyisela le, athi, "Yabona thina ngey'khathi zethu, this one was enough." Uthole ukuthi I cannot relate ngoba ngangingekho. Thina ngelesa sikhathi ikhandlela was enough, but in this day and age. Asisakwazi uku-operate ngamakhandlela because the level of darkness can now le ndlela, thatha ikhandlela. That is why we will have, oh Nkosi ngisize, that is why we will have a generation ene-gap between the old and the young, ngoba kunezinto that the old wants to push zibe relevant throughout ages. Indaba ye-light yenza ukuthi abantu uma sekukhona i-electricity bakwazi ukuthi ba-operate nge-level ye-voltage yokukhanya oku-offerishwa by electricity. A generation of believers that do not carry a candlestick or a candle light type of light. Akumelanga ukuthi uma ungena endaweni, uma kungena wena kuthiwe langena ikhandlela. Light, they cannot draw and have anything abazokwazi ukuyiproducer in the presence of ikhandlela. The amount of light that we must carry as this generation must be a light le ukhubona in a stadium kukho into ekuthiwa ngama-flood lights. Bathi ababhalayo bathi the reason why yinto ukuthi apha kune-crime, so if there are lights, there is going to be an elimination and a reduction of crime. There are benefits zokuthi kube khona i-light in a community. Kukhona abantu that we read of kulezi ncwadi zobo-God's Generals, mfundisi. Kutholakala ukuthi uma kukhona yena in a place, i-crime ayizuripotwa, amaphoyisa angabi nalutho lokwenza, ngoba kunabantu who are carriers of light that is drawn from God. Uma sesisithi sikhuluma nge-light, uthi u-Isaiah 60 verse 1, uthi apha ku-Amplified, "Arise from spiritual depression and frustration that situations have put you. Arise to a new light. Shine, be radiant with the glory and brilliance of the Lord." Kunezimo ezenza ukuthi abantu ukukhanya abakunikeziwe by God, i-enemy ayitargetanga nje wena, itargethe the light that you are, ngoba ngokuba khona kwakho kunezinto ezingakwazi ukuthrive mukho. Eyi Nkosi yami, angifuni ukwenza i-reference ketana nge-commission. Kodwa if you look at what is happening, you will see that darkness has been hovering in these places for years until somebody was appointed. Yilento bazalwane, kubalulekile ukuthi singacabanga ukuthi le dominance sizoba nayo according to Genesis chapter 1, sizoba nayo his or her family. Kanti uSathane uyayibona ukuthi if we can employ this one, the whole of South Africa will be in trouble, because the man that was appointed as a general was appointed in a region, waya esikoleni, wafunda, wahamba onke ama-protocols all along. Yi-light le ihanjiswa ama-protocols, yahanjiswa ama-levels. Uma seyifika kwi-region, yane-impact in a region such that the impact was no longer, it was no longer iswa ukuthi ihambe nje lama stages. Kahle kahle, it is a light that must be seen by the whole of South Africa and beyond. Sihlezi nabantu whom the enemy has made ukuthi acabanga ukuthi i-identity yakhe noma i-task yakhe is for a local church. Some of the people who are here, the light that they are is Subject ku-local church teaching, but in reality uma sekufika isikhathi, ngoba uNkulunkulu nguNkulunkulu wesikhathi, bonke abantu bazobuza ukuthi ubuya kubani lo. We Jehova, ukuthi nje most people are comfortable. Noma ungashaya prophetic word kubona, prophetic word bayibuka ngamehlo esimo, bayibuke ngamehlo background, bayibona ukuthi no, lo muntu lo wakho umnike inamba yakho, akulandeli istory mayelana nalento ubuyisho, akulandeli istory. Uthola ukuthi this history akunikeza yona, uzama ukuxoxela ukuthi yebo, ngiyakuzwa lokho okushoyo, kodwa mina ungazi ukuthi ngi-under such oppression. Kanti a prophetic message is supposed to unleash and open ama-jail cells that your destiny has been captured. UNkulunkulu ethi ku-Isaiah, "Arise and shine," which means lo muntu lo ubehleli phansi. Uthi uNkulunkulu, there is darkness that is hovering upon the whole earth, and leli darkness ayilinde muntu ongomunye, ilinde the light that is upon you. So uma ngithi, "Now arise," angilindelanga ukuthi uzongixoxela iy'story ukuthi uNkulunkulu uyangazi ukuthi angiphange. UNkulunkulu athi, "Yebo, ngiyakwazi, kodwa ngithi arise." UNkulunkulu uyazi ukuthi mina ngazalwa out of i-rape. Athi uNkulunkulu, "Mina angikhulumi ngesimo, ngikhuluma ngento engiyibeke kuwe. Arise." Uma ngixoxela uNkulunkulu ukuthi mina ngiwulowo njengentombi yaseSamaria, ukuthi mina le ndoda benginayo ngabuya ngani, uthi uNkulunkulu, angisaxoxi lokho, ngithi manje arise, ngoba le light eseyikuwe angikwazi ukuyicisha, angikwazi ukuyikhipha, kodwa the only thing I can do is to renew it. Arise, I will deal with the depression. Arise, I as God will deal with the frustration, kodwa wena kwakho uphakama zebekakhaya khaya. UNkulunkulu akunosimo ongasazi, kodwa the instruction iyodwa: awuphakame, mntanama. Abantu abagulayo kade thina sibazama, kanti ikhambi laleli meko lihlezi kuloya mabuhlele kufa. Ukhala ukuthi ibandla linginakile. Hayi sana, arise. Wonke wena, hayibo, ngoba kungenzeka ukuthi lezi ngane zami eziboshiwe, ngithi hey, siyakwazi ukuthatha abantu benamagama amakhulu, sithi, "Umkhosi kaThixo, ngicela ukuthi ungikhulekele iy'ngane zami," kanti i-anointing yey'ngane zami azikho ku-man of God, zikugogo so and so. Arise, gogo, ngoba ngokuhlala kwakho lapha emuva udelaya iplan kaNkulunkulu. Kunezinto esingakwazi ukuzenza. Yo, ezinye izinto ngisaba ukuzisho. Kunezinye izinto ezizoxoxwa kuma-conferences, kanti azifuni i-conference, zifuna umama usibanibani negroup yakhe. Bathi, "Arise in prayer." Bengixoxela uma ngithi mina I become frustrated uma kusithiwa kuvala umthandazo. Hey, uma kuthiwa imithandazo, hayi, ngixoxa ibali lakudala, kodwa hayi, ubabhengu kodwa akavala ama-whole night prayer, akawavale ngoba amantombazana ayakhulelwa. Hey, saze savala into enamandla. Ngithi mina kuma, ngicela ukuthi one day uma kuthi kuvalwa into, sike siqale sibeke kuqala in a scale, sibeke in a scale ukuthi hey, phele, wait, sibeke ufakazi lwezinto zonke ezizalwe kwiprayer, bese sibeke izisu ukuthi bezingaphi izisu kwiprayer, so that which can stand on the scale sihambe nayo, ngoba sikwazi ukuvala into enamandla ngama-cases awu-2. Ngeke sinikeze utshaba ukuthi lena unamandla okuthi ngecase eyodwa siyivale iprayer. Hayi, arise. Kunezinto ezifuna abantu bakhulele, babuyele emthandazweni. Hayi. Kuye kuba worse. Ngathi mina indaba yokuyeka iprayer ngenxa yokuthi nginama cases awu2, athi kuya kuba worse, angeke ngiyiyeke. Bathi qinisela mntakama, because once kube worse, it means that the enemy and the strongholds, they can feel the pressure, they are trying to retaliate, bazama ukukutyhafisa. Qinisela, ngoba umthandazo wena suwuyeki, ufuna uNkulunkulu kona angeke sikuyeke, ngoba sikubonile ukuthi kuyasebenza, sibonile ukuthi there is a weight in the spirit that is backed by ama-testimonies. So ekuseni nje inkosi ngimele ngendaba yokuthi when darkness is covering the whole land, uma kunabantu abadlalayo endlini kaNkulunkulu, hayi, ngizothi asiyekeni bazalwane bami ukudlala. No, angisho kabi, ngiyazi ukuthi indlela inde, kuningi, kuney'khathi, mina kuney'khathi apho ngize ngibone ukuthi ayi, inkosi yami, yazi le ndaba yama-prayers for families iza nama-attacks, iza nalokhu nalokhu, kodwa ngabuye ngathi, kodwa Nkosi, nguwe onikeza amandla kulabo abadiniwe. Oh, wanginikeza u-Isaiah 40 ukuthi those who wait upon the Lord. Kuyenzeka ukuthi ukhathale, but ungakhathali uphume, khathala uhlale on the Lord and wait for him, so that when he has given you power, uzophakama ukhuphuke njengokhozi. So ekuseni nje uNkulunkulu uthi kimi asizothi kuney'bane, kunokukhanya okukhona la, but kumboziwe. Kunokukhanya okukhona, but kogqunywe, kufakwe phansi kwetafula. Abanye bafakwe phansi kwetafula by situations, by iy'nkulumo. Kuyakhulunywa and abazuyeka ukukhuluma. Uma bekhuluma is the more I shine, the more they talk is the more I arise in prayer, ngoba nginento ethi if mina ngihlala phansi kwetafula, how many more in the room abazosokola bahlale emnyameni ngoba mina ngihleli phansi? Hayi, arise, cela sime ngenyawo. You are light, you come from the light of God. To John chapter 1, uthi in the beginning was the Word, the Word was with God and the Word was God. Oh, uthi that life is the light that he gave unto men, and darkness did not comprehend that light. Kunokhanya okula phezu kwethu, okusempilweni yethu, that darkness cannot comprehend, and we are not going to give in to darkness. Ayi, asivumi, asivumi ukuthi ubumnyama bufuna ukucisha ukukhanya. Asivumi ukuthi ubumnyama sibu-allowe ukuthi bushumayele ezindlebeni zethu such that we dim our light. Kune-generation that is waiting for this light. Ngiyazi ukuthi nakoma kukho nomama abadala. Eyi, nkosi yami, kwilokhali yethu kwake kwakhona omunye umama owayefuna ukufundisa. Wathi efundisa, kwahamba ipheshana elincane lihanjiswa la endlini, kuthiwa ufundisa thina nje, kuthiwa aliye leli pheshana kulo ma ula ngaphambili, ufundisa thina nje ukuphoka kumakoti. Ngathi mina I wish ngangisesemncane, ngathi I wish bengimdala, bengizoya kuye ngithi abakho makoti bazofundiswa ngabanye, fundisa thina sikhona. Khuluma lento oyikhulumayo uNkulunkulu akukhulumisa yona, ungabheki ukuthi kuthiwa wena abakho abantwana baphi. Ma fundise ezethu iy'ngane, qoqa ezethu iy'ngane, ungabanaki abathi ezakho iy'ngane zikuma-drugs, zikuno. No, qoqa lezi ezethu esezila, because le light yakho mhlawumbe mntakama ayikho for bona bakho. No, it's okay, ukhona omunye inkosi ezamkhumbula ukuthi iy'ngane zaloma. Arise, arise from the frustrations that situations have put you. Arise to a new light, ngoba the Spirit of God is dawning upon you. La kule season esiyona kuzodingeka abantu who are going to be able ukuthi bathi sizokholelwa bani, sikholelwe nina nanoba sikhulu, sikholelwe uNkulunkulu. Kunobumnyama obuningi obusekungena even inside the church, kodwa kuzofuneka kube nabantu who will not allow. I-darkness ukuthi iprevail bekhona. Jesus. Glory to Jesus. Siyathandaza, bazalwane.